Nuit sans repos. Les nuits à Gaza ne sont plus synonymes de repos. Le bruit incessant des drones, des frappes et des tirs empêche le sommeil. Les familles dorment à même le sol, souvent entassées dans des écoles ou des ruines, espérant simplement voir le lever du jour. Chaque explosion fait sursauter des enfants déjà traumatisés. Un matin de chaos, au matin, les survivants sortent pour constater les dégâts de la nuit. Un immeuble en ruine, une boutique rasée, un voisin disparu. L'électricité est absente, l'eau est rare, et la nourriture se fait de plus en plus difficile à trouver. Les marchés sont vides ou hors de prix, les files d'attente sont longues pour un sac de farine ou quelques légumes. Un peuple déplacé, des centaines de milliers de personnes ont été déplacées. Certains marchent des kilomètres sous le soleil pour chercher refuge ou tenter de contacter un proche. Les familles se serrent dans des tentes improvisées, sans intimité, sans hygiène, souvent sans accès aux soins les plus élémentaires. Mais des enfants trop vieux pour leur âge, les enfants de Gaza ne jouent plus. Ils dessinent des tanks, des cercueils et des avions dans la poussière. Ils connaissent les noms des bombes, les bruits des missiles et les silences qui précèdent les frappes. Beaucoup ont vu mourir leurs parents, leurs frères, leurs amis. Spiritualité et résistance malgré tout, la foi reste. Les prières continuent, parfois à ciel ouvert. Certains trouvent dans la religion, la fraternité et la solidarité le courage de continuer. Les habitants de Gaza vivent avec dignité, s'aidant les uns les autres, partageant le peu qu'ils ont, refusant de céder au désespoir. Silence du monde, ceux qui blessent aussi, c'est le sentiment d'abandon. Beaucoup se demandent, pourquoi le monde regarde-t-il sans rien faire? Les réseaux tombent, les journalistes sont pris pour cible, les cris restent enfermés entre les murs d'une enclave assiégée. Mais à Gaza, on ne vit plus vraiment, on survit, mais derrière chaque regard fatigué, il y a encore une étincelle, celle d'un peuple